tere , tere , tere , tere , tere , tere , kõik see vana kere . hakkan vastama vagiina küsimustele . muusikavideo Vagiina , mida ma tegin , on vaadatud kokku kahel kanalil üle 25 000 korra . mis ei ole ka tegelikult ime , nimi on juba imeline , eks ole ju . eelmine aasta mul oli fallos , see aasta oli mul vagiina . Nii , mida tegi siis Eret Kuusk ? muidugi minu käsi on seal väga palju ikkagi mängus ja seda on tunda . nii , kommentaarid , nagu ma lubasin . mida ma kirjutasin siia ? võib-olla mõnest asjast ei saa mina aru , võib-olla mõnest teie . Mart Helme , kas istuja Sari on su peale kadedad ? no võib-olla on , võib-olla ei ole . tegelikult Sari ja sõna ei ole enam eriti populaarne . see isegi tekitab natukene häbi . häbi , miks muidu siis inimene enda kanalilt videod maha võttis ? Slishy Melon , mis selle laulu nimi tähendab , muidu seks ? no vaata järgi , uuri , võib-olla su ema teab seda , võib-olla sul on ka seesama asi kuskil , Gloria Burger , imeline , ma olen tõesti igas valguses imeline . peale Saaremaalt mul tekkis ainult siia koera nael jälle , ma ei salli koeri , võib-olla sellepärast , see on mul juba kuues odra iva elus  kui ta ära ei lähe , siis peab jälle ära võtma . see on väga paljudel , see on väga paljudel , aga ikkagi igas valguses olen ma imeline . Asobna my age . nii , unämmi , munmämmi . mis pleksid instas oma särgi ja kingaga ? mitu pensionit alla panid ? sinu vanaema saatis mulle pensionit . ma ei tea , mida sa sööd järgmine kuu , ma ei tea . tegelikult ma ei tea , ma ei kasuta pensionit , mul ei ole pensionit . juba vajalt , et mulle antaksegi . ma võin fleksida nii palju , kui tahan . nii , Eliise Johanna Kotser , 46-aastane Marko Tasane . kas vaatad minu Youtube'i kanalile ? ei ole seda veel teinud , ei ole lihtsalt aega olnud , mida vähem arvutis tegelikult olla , seda parem . 46 , ehk siis ma paistan ju välja nagu 36 . ma arvan , et väga paljud nõustuvad sellega . nii , Jumi Retk , miks öeldakse , et autotune on halb , mina arvan , et see on väga lahe . jaa , Liisa Tulvik tahtis seda pärast vähemaks võtta , aga ma ei lubanud . ta saatis ka mulle selle vähendatud versiooni , aga see on nii crazy . kui juba hullu panna , siis panna . Beanlet , liiga vähe efekte , kas tõesti , mõtle juurde , kasuta midagi . ma arvan , et sa ju kasutad seda tavaliselt , ole loomingulisem . Mihalein , see jaburus hakkas kummitama . ja tõesti , Mihalein , väga paljud head jaburused hakkavad elus kummitama . Speechcore , Brian Nutt . I whore või love või ühesõnaga ja Arnold Sügav . see on nii siit lugu , et kurat kõrvad hakkavad valutama . Arnold Sügav , sa oled nii sügaval , et sul on juba puue ja vaevalt , et sul need kõrvugi sealt nii sügavalt on . nii , sügav puue on sul Arnold Sügav . Kati Braun , Maiken . Kati Braun saatis mulle lausa päris pika kommentaari , et ta soovitas mul koheselt minna Maikeniga , et ma ei ole ikkagi mingi laulja , et mul ei ole üldse lauluhäält . muidugi ja ta valis ju ka teatud laulu välja . Vagina . Kati Braun , oled sa faun või taun ? mul on väga meloodilisi lugusid . Oh naised näiteks , väga aeglane meloodiline , isegi paar väga andekat lauljat on seda kiitnud . Instagramis suisa kirjad saatnud ja Facebookis . tähendab , selles midagi on , Kreeka jumalanna on väga meloodiline , kui ma läheks võib-olla Maikeni alla , siis ta kärbiks minu tiibu ja minu omanäolisust . võib-olla see ei müü . mina olen mina , ma ei ole Maiken . mis mu häälel viga on , ma võin teha igasugust häält . Kristi Tots , Marko on väga julge legend , ainus , kes suudab teha Vallosest ja Vaginast loo . ja eelmine aasta mul oli muideks lugu ka veel Laksenpeeru peretusest ja sittumisest .
nii et jah . nii , aga siis ongi siin ma ei tegelikult . Kert Allik , mega hea laul , tänud sulle , Kert Allik , nii . kirjad võtame täna hästi kiirelt , kuna ma pean minema edasi Diana klassi sünnipäevale , keda te olete väga palju minu muusikavideost näinud . oivaline artist Diana Klass ja minu võib-olla isegi võiks öelda , et minu sõber . muideks ma olen Diana Klassi sünnipäeval käinud vist kokku juba 5. kord , kui ma ei eksi . Ta 2 aastat nüüd ei pidanud , aga nüüd see aasta ta peab uuesti . kas inimesed on tänapäeval õnnelikud ? inimesed oleks tänapäeval õnnelikud , kui nad elaksid õnnehetkes ehk nad vaatavad tänapäeval väga palju Instagrami , et oi , see on Kuubas , see on Rio de Janeiros , see on New Yorgis ja mina kopitan siin , tegelikult teil ei ole mitte midagi häda . tundke rõõmu sellest , mis teil on , jah . nii et vähem vaadake , kes kus on ja tundke vähem kadedust  ka mina olin vahepeal selline , et oi , seal on ju pidu , oi , see on ju ka sellel peol ja see on seal peol ja mina passin siin Tartus mingisugusel peol . aga mul oli seal Tartu peol väga äge tegelikult jah . vot see ongi see , et tänapäeval see Instagram ja Facebook , see arvutineedus , interneedus ajab inimesed väga segadusse ja sellest tekib isegi paljudel stress , et inimesed on õnnetud . tegelikult on neil väga äge kõik ja korras . nagu Norras  jah , ole veel teile psühholoog ka . kommentaaride kohta tuli ka üks kiri , kuna minust on väga palju viimasel juttu märgatud Tartus rubriigis . tähendab , piltide näol on sinna saadetud minust mingid paparatsi pildid , mis ei ole sugugi halvad isegi . ja hiljuti just pool tundi tagasi üks kunagine väga hea sõbranna saatis mulle pildid siis sealt ja ma lugesin läbi ainult 2 kommentaari  seal oli siis sellised , ta oli mures minu pärast natukene , et vaata , küll on jubedad inimesed olemas , tapa ära ennast , värdjas pederaisk . ma kirjutasin talle , et rahu , rahu , et iga kommentaar on selle kommenteerija nägu ja et nemad elavad kuskil rabarberi lehe all . ja no kui on natuke teistsugune inimene , vingerdab seal kuskil , siis nad tunnevad sellist kadedust  aga ja las nad elavad seal rabarberi lehe all ja kui see , kui üks kirjutab juba kommentaari , siis läheb ju see lumepall veerema , eks ole . järjest rohkem saavad seal seda julgust midagi nii-öelda hullu ära panna . aga jah , tegelikult kui need kommentaarid ka vaadata , siis see on ikka täitsa seevalt , seevalt , mis toimub , aga tegelikult märgatud Tartus on tegelikult ju päris vahva , päris vahva rubriik  ma olen isegi sealt natuke tööd saanud juurde , et oi , te üritasite märgatud Tartus , kas te ikka veel tegelete , me telliksime teid , näed , kohe tuli töölt juurde , otse loomulikult tegelen , aga jah , neid kommentaare ei tasu tõsiselt võtta , mis seal on , paljud on isegi mingi võõra konto alt kirjutatud . ja nagu ma ütlesin , et iga kommentaar on selle kommenteerija nägu  nagu ka koerad on oma peremehe nägu . nii et jah , mis sa sealt tahad ? nii , aga siis vist ongi kõik või ? ma ei viitsi täna rohkem teiega siin . liikuge rohkem ikkagi . nüüd on ilmad natuke paremaks läinud , ei ole nii kuum enam . räägitud on praegu kokku 8:50 . kõike kaunist teile , liikuge rohkem  ärge olge nii palju arvutis , nagu ma olen teile rääkinud , eks ole ju . ja naeratage ja elu naeratab teile vastu , isegi kui sa elad seal rabarberi lehe all ja oled väga-väga tige minu peale uus video , tuleb võib-olla septembris või see tuleb Dubai teemaline , ma käisin ju siin Dubais kevadel . ja nüüd see inimene lõpuks siis saatis mulle paar klipikest ära , eks ole , kui ma seal Dubais olin . ma ootasin neid väga kaua , mõningad inimesed lihtsalt on natukene aeglasemad , eks ole . ja kuna minu enda telefon andis otsad , siis ma pidin kasutama ühe teise reisikaaslase abi . abi , abi , sa oled varsakabi . tšau , peagi on 10 minutit täis . stripper Marko ja legendaarne Viru